kogudusena. Just a small new baby church. Ja te olete ju värske kogudus. And already you're receiving mission teams. Ja juba teie teete palju rohkem kui paljud teised, et olete võtmas ka vastu missionimeeskonda. And I pray for one day this church will send a mission team. Ja mina palvetan, et ühel päeval tuleb ka see päev, mil see kogudus läkitab välja kuskile missionireisile oma meeskonna. You know, we're trying to build partnerships between different nations and different groups. Meie eesmärk on luua siis sõprus, partnerlussuhteid erinevate koguduste vahel siin ja sealpool. And this year we've taken 2 teams from Estonia to England. Ja sel aastal oleme siis viinud Inglismaale 2 missionimeeskonda. And those teams have been fantastic and represented EKNK really, really well. Need on olnud väga head, tugevad meeskonnad siin meil eestlastel ja me oleme esindanud EKNK-d väga hästi. And one was from one of the larger churches. Ja siis üks meeskond oli siis ühest suuremast kirikust, kogudusest meil. And the other team was made up from people from 7 different EKNK churches. Ja teine meeskond siis seal olid inimesed mitmetest erinevatest EKNK kogudustest. So there will be opportunities made for anyone in EKNK to come on mission. Need tegelikult on ju võimalus kõigi jaoks avatud tulla ka missionireisile. Who wants to grow as a disciple of Jesus? Kes tahab kasvada Kristuse järgijana? Yeah, even bishop. Yeah. Okay. Isegi piiskopalur, nii et halleluuja. We want to grow, right? Me tahame kasvada, on ju. Now if I told you the best way for you to grow, would you say yes please? Ja kui ma ütleksin sulle, et ma tean ühte viisi kõige paremat, kuidas Kristuse jüngrina kasvada, siis kas sa tahaksid teada, mis see on? Well, I can tell you the best way to grow. No ma igal juhul ütlen seda sulle. Come on short-term mission. Tule lühiajalisele missionireisile. Come out of your little church. Tule välja oma kodukohast, väiksest kogudusest. Come out of your nation. Tule isegi välja korraks oma rahva hulgast. Come with us on an aeroplane to a new nation. Tule istu meiega koos lennukile ja lähme mingi teise rahva And learn how to serve Jesus for a week somewhere else. Ja tule ja õpi, kuidas teenida Jeesust mingi teise rahva hulgas. And I promise you, you will grow more than you've maybe ever grown. Ja ma võin sulle öelda, et igal juhul sa kasvad oma kasvu, vaimuliku kasvu kiiremini, kui sa oleks isegi osanud mõelda. In such a short period of time. Ja väga lühikese aja jooksul. So we love these guys from Leigh-on-Sea in England. Leigh-on-Sea sõbrad on meile väga kallid. John will introduce the team in a moment. Pastor John kohe siis tutvustab meeskonda. And we've just taken a team to their church in England. Teine meeskond käiski just nimelt nende koguduses Inglismaal. And this is the second time now they've been over here. And they wanted to come back, especially to this church. Ja Leigh-on-Sea sõbrad ongi siin teist korda juba, nemad ütlesid, nemad tahavad tulla Muhu kogudusse. I'm not sure why. Mina ei tea päris täpselt miks. Maybe it's the lovely food. Võib-olla need on need maitsvad kakukesed ja võileivad, ma ei tea. But I think it's probably you lovely people. Aga pigem on asi ilmselt teis armsates inimestes. So be encouraged and be praying into mission for your church. Ja ole julgustatud ja kindlasti palveta missioni pärast siin selles koguduses ka. I think I've said enough. Amen. Thank you. Tere. Tere, John. We came in July last year. Does anybody remember us? Kas keegi mäletab meid eelmise aasta juulist? Ja, So, who is a new church member since last year? Who is new? Kes on tulnud hiljem siia kogudusse juurde? Kas on keegi, kes on hiljem nagu liitunud, kui meie käisime? You were all here last year? Või olite te kõik siin eelmisel aastal? No. Ei. No. There are a few. 1, 2. So Terry, welcome. Nii et igal juhul tere tulemast kõikidele. Who has got a favorite restaurant? Kas kellelgi on mõni oma lemmikrestoran, kus ta meeldib söömas käia? On mõni? Jaa. Who has a favorite beach that they go to? Aga mõni lemmik, kõige ilusam rand, kus tahetakse käia? Jaa. Who has a favorite country that they visit? Aga mõni lemmikriik, kuhu tahaks sõita ja reisida? For me, Jaa. this place is my favorite. See koht on minu lemmik kohti, mida külastada. My team at church will always say, you're always talking about Estonia,
you're always talking about Muhu. ja minu inimesed Inglismaal, sa räägid kogu aeg Eestis, sa räägid kogu aeg Muhu saarest, no mis toimub? Because you got me sellepärast, et te olete läinud mulle südamesse, in my heart. minu südamesse. Because Jesus wants to do something very, very special here. Sest Jeesus tahab teha midagi väga-väga erilist siin. Let me correct that. Jesus is doing something very, very Las ma special. parandan ennast, Jeesus juba on midagi väga erilist siin tegemas. And so we're very glad to be back here. Nii et meil on igal juhul väga, väga suur hea meel olla siin tagasi teie juures. So this is my wife Irene, Siin on minu naine, Rene. and we've been here before. In fact, this is our 4th visit to Estonia. Ja muide, see on siis üldse Eestisse meie 4. reis. Last July was our first one. Eelmisel juulil esimene. Then we came in December Me tulime ka detsembris. and we went to Kabli. Siis me külastasime Kabli Then we kirikut. came in July and we went to Valga. Ja siis juulis käisime ka Valgas külas. And last year we did Tallinn, we did Kuressaare, we did Orissaare, we did Tallinnas, Muhu, Kuressaares, Orissaares, Muhus ja nii. Paldiski. Valdiskis oleme ka käinud. So many churches, and we love being here. Ja me oleme käinud mitmetes kogudustes ja noh, meile lihtsalt meeldib siin. And we also had Pauline with us Ja last eelmine year. kord oli ka eelmisel aastal, Pauliin oli ka meiega. And we also had Mihaela with Ja us Ela last oli year. meiega, tema teist korda. But this year we also have 2 new people. So we have Mike Maik on esimest korda and we have Oral. ja over Oral there. on siis ka So it's their esimest korda. first time in Estonia Nii et and esimest they're korda loving it. Eestis ja neile väga meeldib siin. So I'm going to introduce Pauline to come up and just share her testimony first before I speak to you. Ja enne kui ma teile jutustan, siis ma kutsun Pauliini, et tema annaks oma lühitunnistuse teile. As Pastor John said, I was here last year. Täpselt nagu pastor John juba mainis, siis see on minu teine kord siin Eestis. And it's great to be back in Estonia to share my story. Ja tõesti on hea olla tagasi ja jagada oma lugu. We all know my name is Pauline. I've been a Christian for over 50 years. Ma olen olnud kristlane juba üle 50 aasta. I came from a non-Christian background. Kuigi tegelikult tulen mitte kristlikust perekonnast. And I was always sent to Sunday school. Ja, aga pühapäevakooli mind kogu aeg saadeti. And I always felt different from my brothers and sisters. Ja kuidagi ma alati tundsin, et ma olen nagu teistsugune võrreldes oma õdede ja vendadega. I didn't know why, but my interest in Jesus just kept growing. Ja ma ei teadnud, miks see nii on, aga nagu soov tunda Jeesust oli kogu aeg kasvav. So I remember the day like it was tomorrow, 6th of June 1972. Ja 72. aastal, siis 6. juunil, tead, see oleks juhtunud otse kui eile. Where I made the best decision, that was accepting Jesus as my personal saviour. Kui ma tegin selle parima otsuse võtta Jeesus, kutsuda Jeesus oma issandaks minu ellu. He's my friend, my healer, my comforter and my guide. Ta on mu sõber, mu tervendaja, mu juht, kõik mis ma vajan on Jeesus. It's not always been easy for me. Nüüd teekond iseenesest ei ole olnud alati kerge. But once God has forsaken me, I may occasionally drifted on my own pathway. Ja olen ka käinud sellistel teeradadel, mis olid minu enda meelest head, aga mitte Jumala meelest. But God has always been watching over me and guiding me through many storms, through a few battles. Ja hoolimata kõigest on Jumal ikka juhtinud mul läbi erinevatest tormidest ja eluraskustest. Gone through dark times. Sometimes I cannot understand why we must go through difficult times. Ja ajad on olnud tõesti ka väga rasked mõnikord ja mõnikord ma ei olegi aru saanud, milleks see kõik. But with God's strength, I grow in my faith daily. Aga ometigi kuidagi Jumal on olnud armuline, ma olen kasvanud usus päev-päevalt. One of my favourite Bible verses is found in Proverbs 3:5-6. Ja õpetussõnad 3:5-6 on üks minu selliseid lemmikkirjakohti. It says, trust in the Lord with all your heart. Mis ütleb, et usalda issandat kõigest oma südamest. And lean not on your own understanding. Ja ära toetu oma enese tarkusele või arusaamisele.
In all your ways, acknowledge him, ja tunnista Jumalat kõigis oma teedel. and he will direct your paths. Ja tema on see, kes juhib sinu samme. He talks about trusting in the Lord with all your heart. Ja siin räägitakse Jumala usaldamisest kõigest südamest. And I know what it's like to totally put my trust in God. Ja ma tean, mida see tähendab, kui panna oma usk ja usaldus Jumala peale. The last few months have been really difficult for me and my husband. Et mõned viimased kuud on minu ja mu abikaasa jaoks olnud väga rasked. I've had my faith tested when my husband had to have a very major operation. Minu usk pandi tõsiselt proovile, kui mu abikaasa pidi minema raskele operatsioonile. We thought he might have had cancer, Me arvasime, et tal võib olla vähk, but God answered so many prayers. aga Jumal vastas nii paljudele palvetele. Found out he didn't have cancer, Tuli välja, et tal ei olnudki kasvajat. but the word is done. He had to have part of his bowel removed. Aga siis osa tema sooltest tuli eemaldada. So, and we were really praying they didn't have to have a stoma bag. Ja siis ta pidi siis kandma sellist vastavat kotti. And God answered prayers in all situations. Ja Jumalaga vastas erinevatele palvetele. But just a few weeks before we were going to come to Estonia. Aga siis mõned nädalad enne, kui me pidime Eestisse tulema, siia reisile nüüd, He had a major setback oli tal siis selline suur tagasilöök. and he had got a bad infection. Tema ihus siis sai võimust mingi põletik Resulted in more time in hospital. ja ta veetis seal rohkem aega haiglas. So it was really tough on both of us. Plus we had the Estonia team over as well. Ja see oli väga raske moment ja just Eesti grupp oli ka meie juures seal külas. But then during my quiet time, Aga siis oma vaiksetel palveaegadel the Bible verse came to me. It's Naaman. siis üks piiblikoht tuli mulle meeltesse Nahumi raamatust So it's Naaman 1 verse 7. 1:7. The Lord is a good, strong refuge. When trouble comes, he is close to those who trust in him. Et issand on üks hea ja tugev varjupaik, kui häda tuleb ja ta on ligi neile, kes teda usaldavad. This verse speaks to me about God being a strong refuge when trouble comes. Ja see on minu jaoks nii kinnitav, et siis kui meil on need hädaajad tõeliselt raske, siis Jumal on nagu see, kus me leiame, tema tiibade all me leiame varju. It speaks to me how God was my place of safety where I felt weak. See on see turvapaik, kuhu saab minna, kui ma tundsin ennast nõrgana. And lost, trying to hold it all together. Ja kui vahel mulle tundus, et ma ei suuda nagu kõike seda koos hoida ja hallata kogu seda olukorda. He's always been close, asking me to just trust him. Siis Jumal on alati olnud ligi ja öelnud, et ma võin teda usaldada. To give him all to him. Ja usaldada kõik tema kätte. And try not to do it in my own strength. Ja mitte püüda asju lahendada lihtsalt omast jõust või tarkusest. When you trust in God Ja kui sa usaldad Jumalat with your whole heart, kogu südamest, you make space for the Holy Spirit to move powerfully siis sa ka teed enda elus ruumi pühale vaimule vägevasti liikuda in your life. sinu elus. Trust is the launch pad for every miracle. Ja usaldus on nagu selline lähtekoht iga ime jaoks, Every breakthrough iga läbimurde jaoks and every promise fulfilled. ja seal saavad ka tõotused täidetud. Amen. Thank you, Pauline. Yeah, brilliant. When we came in December and when we came in July, Kui me käisime siin Eestis nii detsembris kui juulikuus, we couldn't come to Muhu because you had no service. siis need ajad ei klappinud ja ma oleks tulnud teile küll, aga siin polnud teenistusi. Because you have a service one week but not the next week. Et teenistused on teil ju üle nädala, eks. And we came on the wrong weeks.
no nii et me sattusime just nimelt sellele valele nädalale siis. So I encourage you to think about having a service every week to make life easy for me. Nii et mina küll tahaks, et te mõtleksite korra selle peale, et tehke ikka teenistusi iga nädal, et tehke mu elu natuke lihtsamaks. I told Alan, we are going to Muhu this time if I have to row a boat. Ja ma ütlesin Alanile, et Muhusse mina lähen, isegi kui ma pean paadiga üles sõudma. Wow, We're- oh, John. Can we turn to your Bible or switch it on Nii et to 1 Peter 5? võtame piiblit siis lahti, esimene Peetruse kiri ja 5. peatükk. And we're going to read verses 1 to 5. Ja loeme 1-5. To the elders and to the flock. To the elders among you I appeal as a fellow elder and a witness of Christ's suffering, who will also share in the glory to be revealed. Vanemaid, teie seas ma kutsun nüüd üles kui kaasvanem ja Kristuse kannatuste tunnistaja ning ühtlasi osaline tulevases kirkuses selle ilmumisel. Be shepherds of God's flock that is under your care, watching over them, not because you must, but because you are willing to. Hoidke teile hoida antud Jumala karja mitte sunni pärast, vaid vabatahtlikult Jumala meele järgi, mitte häbiväärses kasuahmuses, vaid andunult. Willing as God wants you to be, not pursuing dishonest gain, but eager to serve him. Ehk siis andunult teda teenides. Not lording it over those entrusted to you, but being an example to your flock. Mitte nagu isandad liisu osa üle, vaid olles karjale eeskujuks. And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that will never fade away. Ning siis, kui ülemkarjane saab avalikuks, võite te võtta vastu kirkuse märtsimatu pärja. In the same way, you who are younger, submit yourselves to your elders. Nõnda samuti teie nooremad alistuge vanematele. But all of you clothe yourselves with humility towards one another, Aga te kõik rüütage end alandlikkusega üksteise vastu. because God opposes the proud and shows favor to the humble. Sest Jumal paneb suurelistele vastu, aga alandlikele annab armu. So this afternoon, I want to start by reading you a letter. Ja me alustaks täna selliselt, et mina loeksin ka teile kirja. It's a letter from me to you. See on kiri minult teile. I, John, called to be an apostle of Christ Jesus, Mina, John, siis antud olukorras olen kutsutud apostriks Jeesuse Kristuse kohaselt. to the lovely people of Muhu congregation, Nendele imelistele Muhu inimestele. to those sanctified in Jesus Christ, Need, kes on endid pühitsenud Jeesuses Kristuses. to those called to be his holy people, Teile, kes te olete kutsutud Jumala pühadeks. together with all those everywhere who call on the name of our Lord Jesus Christ. Kõikide nendega siis üle kogu maailma, kes nimetavad end Kristuse omadeks. I bring grace and peace to each one of you from our God, Father, and Jesus Christ. Ma toon armu ja rahu teile Isa Jeesuse ja Püha Vaimu nimel. I always thank God for all of you in Muhu congregation, Ja ma tänan Jumalat siin teie eest siin Muhu koguduses. because of his grace that he has shared with each one of you. Ja selle armu pärast, mida ta teile võimaldanud on. For with him you have been enriched in every area of your ministry. Ja tema on see, kes on rikastanud teid kõikides teenimisvaldkondades, kus te tegutsete. You have been given the words to speak, and you have been given the knowledge to speak with. Teile on antud sõnad, mida rääkida ja tarkus, mida väljendada. You have been equipped to serve him, Teid on varustatud kõigega, et Jumalat teenida. and he calls the equipped, and he equips the called, but not readily calls the equipped. Et
tema varustab oma kutsutuid, Yeah. mitte ei kutsu neid, kellel juba on varustus kõigeks. Therefore, none of you lack any spiritual gifting in Ehk this room. siis mitte kellelgi teist ei ole puudust ühestki vaimuannist, God is faithful, sest Jumal on ustav and God has called you into fellowship with Him ja ta on kutsunud teid osadusse through His iseendaga Son Jesus Christ, our Lord. läbi Jeesuse Kristuse, meie issanda. And He's placed you in this congregation in Muhu for such a time as this. Ja tema on asetanud teid siia Muhu kogudusse just nendeks aegadeks nagu praegu. Maybe you recognize that letter as something fairly similar to a gospel, maybe 1 Corinthians. No see kiri võib-olla siis on natuke meenutab evangeeliumi kuulutust esimeses kirjas korintlastele. It's a letter of encouragement to the church. Aga umbes selline siis on julgustuskiri kogudustele. Because sometimes we face discouragement, don't we? Sest mõnikord me tõesti kaotame julguse selles elus. But I have to tell you, and my church team will back me up, Aga ma tahaks teile öelda ja ma olen kindel, et meie meeskond kinnitab mind. I am really encouraged by this church. Mind teie kogudus väga julgustab. This church is brilliant. See on üks imeline, armas väike kogudus. This church is powerful. See on üks vägev kogudus. This church is going to go places. Ja see kogudus ulatub kaugemale. Some of you are going to go on mission. Mõned teist kindlasti tulevad missioonireisile. You don't believe me, but you will. Te ei usu mind praegu, aga see on nii. Last July when we came last year, Ja eelmise aasta juulikuus, kui me siin käisime, you welcomed us with such a lovely meal. siis ma mäletan, et te võtsite meid vastu ja siin oli üks imeline lõunasöök või õhtusöök. There were 12 of us and there were 12 of you. Muide, meid oli 12 ja ka teid oli 12. But today I see 14 Täna of ma you. näen justkui 14, So you are growing. mis tähendab väikest kasvu. You have more people. Teil on rohkem inimesi. You're a growing church. Te olete kasvav kogudus. The day afterwards we were evangelizing in town by the co-op. No ja kui me saabusime, siis järgmisel päeval me olime Coop poe ümbruses evangeliseerimas. We were handing out leaflets to advertise your church. Ja jagasime seal flaiereid, et tutvustada inimestele teie kogudust. We learned how you get involved with the food bank. Ja samamoodi te näitasite meile toidupanga tööd. We went to a care home and we helped do weeding and we helped do painting. Me käisime siin kohalikus hooldekodus. And we took Rohisime ja tegime selle asju. We took a small worship service there. Ja seal tegime ka väikse teenistuse tollal. I remember we went and prayed over one of your houses. Ja siis käisime ka ühes teie majapidamises, palvetasime seal. We had Monica here waving flags and banners and teaching us how to wave banners and flags. Ja Monika oli ka meiega, ka lehvitas nende lipukestega ja näitas meilegi, kuidas seda teha tuleb. We had the privilege of leading worship and preaching here. Nii et meil oli sees õigus ka juhatada ülistust ja jutlustada teile. And Alan and we led some people to pray for your bishop. Ja siis me Alaniga juhatasime ka mõned inimesed, et palvetasime teie piiskopi pärast. And if you remember, your bishop went down on the floor in the Ja kes spirit. mäletab, siis piiskopil olid ka jalad taeva pooles. The Holy Spirit touched him greatly. Aga Jumala vaim puudutas sind vägevasti. Not because of us, Asi pole meis, but because Jesus wanted him on the floor. aga sest Jeesus vajas teda The seal Holy korral. Spirit filled you. Ja püha vaim täidab niimoodi mõnikord. And that was such an impactful moment for me. Ja see oli väga tähenduslik hetk ka minu jaoks. On the following week, that Sunday service, you had many visitors come. Ja siis seal järgmisel pühapäeval olid külalised tulemas. And I think there was about 30 to 35 people here. Ja siin oli üks siuke 30-35 inimest. And it's an encouragement to see people come into church. Aga see on alati nii julgustav näha, et inimesed ikka jälle tulevad kogudusse. I watch what you do online. Ma muide jälgin teid ka interneti teel. I follow your Facebook posts. Facebooki postitusi ma näen I comment to build you up and to encourage you. ja panen ka oma
kommentaarid sinna alla, et julgustada teid ja ehitada üles. Because you encourage me. Sellepärast, et teie teete seda sama minuga. It's the way you serve. Ja see viis, kuidas te teenite, It's the way you show the love of Jesus in your community. see on see viis, kuidas te väljendate Jeesuse armastust oma kogukonnas. It carves something very special into my heart. Ja see on tõesti nagu jätnud ühe pitseri mu südamesse. And I talk about Muhu and our mission experience constantly. Ja ma räägin Muhu saarest ja meie missiooni kogemusest pidevalt. I see in Muhu congregation a wonderful community church. Ja ma näen Muhu kirikut nagu sellist kogukonna kogudust. And if I can see it, Jesus sees it. Ja kui mina saan seda näha, siis Jeesus ammugi näeb seda samamoodi. What do you see? Let me ask you, what do you see? Aga ma tahaks täna küsida sinult, kuidas sina näed, mis on selle koguduse rolli siin? You are a progressive church. Sest te olete kogudus, mis liigub edasi. You are a faithful people. Te olete need, kes on olnud ustavad ja jäänud And ustavaks. God will honor his faithful people. Ja Jumal alati austab neid inimesi, kes jäävad ustavaks. I've already said I wanted to come back before, but this was the first opportunity. Ja ma olen juba maininud, et ma tahan siia tagasi tulla pidevalt. Because I know there's something very special happening here. Sest mina tean, et midagi erilist on siin toimumas. So I urge you to keep pressing on and do not be discouraged. Nii et muudkui liikuge edasi julgelt, ärge laske kellelgi röövida oma julgust. Keep supporting each other and your church and your bishop. Jätkake üksteise koguduse ja oma piiskopi toetamist. Because when we get discouraged, it's an attack from the enemy. Sest kui keegi tahab ära röövida meie julgust, siis on see vaenlase rünnak. We all suffer discouragement from time to time. Ja And that includes me. Ja aeg-ajalt meil kõigil on neid hetki, minul samamoodi. And the Apostle Paul, he had plenty that he could have been discouraged about. Ja kui vaadata apostel Pauluse peale, siis küll temal oli palju momente, mis oleks võinud talt julguse ära võtta. He was shipwrecked, he was persecuted, he was sent to jail. Ta läbis laeva hukku, teda kiusati taga, ta istus vanglas. But he still kept on writing to people to encourage them. Aga isegi nendes tingimustes ta kirjutas kogudustele kirju, et nad neid ikka julgustada. 1 Corinthians was one of the Apostle Paul's longest letters. Esimene kiri korintlastele oli üks apostel Pauluse pikemaid kirju. And he used it to address the church in the day. Ja siis ta kasutas seda, see on siis kogudusele suunatud. And we can still remember some of those and act on some of those instructions today. Ja seal oli siis neid instruktsioone mitmeid ja me teame, mis seal oli. Some personal things, he said. Don't argue between each other, but make peace with each other. Ja ta ütles ka väga isiklikke asju, ütles, et ärge kakelge ja vaielge üksteisega. Refrain from sexual immorality. Hoidke endid seksuaalselt puhtana. Honor marriage. Abielu olgu au sees. Use the spiritual gifts that he's given you. Kasutage neid vaimuande, mis teile on antud. And love being the greatest gift of all. Ja las armastus olgu kõige suurem ja täiuslikum side. But he also spoke to the church as a whole. Ja ta kirjutas niimoodi isiklikult, aga ta adresseeris ka kogu kogudusele asju. He gave them instructions on how to do public worship. Ta ütles ka, et kuidas peab Jumala teenimine avalikkuses välja nägema. How to be orderly and disciplined. Kuidas asjadel peab olema üks distsipliin ja kord. How to conduct the Lord's Supper that we've done today. Kuidas teha kas või leiva murdmist, nagu me täna tegime. How to use these things. Kuidas Tongue oma and keelt ears. kasutada, oma kõrvu For prophecy. profeteerimiseks, eristuseks. He told us about the resurrection of Christ who died and whose body would be raised. Ja ta rääkis meile ka Jeesusest, Kristusest, tema ülestõusmisest. Paul reminded the Corinthians that God is the source of all comfort and he encouraged them to rely on him. Ja korintlastele ta ütleb, et Jumal on kõige julgustuse allikas, kelle peale võib loota. Because when those moments of discouragement and weakness come, we need to go back to Jesus.
Sest et kui meid tabavad need nõrkuse hetked, mil me oleme kaotamas oma julgust, siis alati tuleb joosta tagasi Jeesuse juurde. I think that all discouragement starts with a small lie. Ja ma arvan, et see, kui me hakkame oma julgust kaotama, siis see algab sellisest pisikesest valest. But that small lie keeps growing and growing and growing if we don't stop it. Aga kui me sellele valele piiri ei pane, siis tal on potentsiaal muudkui kasvada ja kasvada aina suuremaks. That's why it's so important that we Christians meet up with each other regularly. Ja sellepärast ongi nii tähtis, et me kristlastena saaksime kogu aeg pidevalt kokku oma vahel. We can care for each other, we can keep an eye on each other. Sest selliselt me saame üksteisest hoolt kanda ja vaadata, et kas meil kõigil ikka läheb hästi. We can use our tongues and our minds to pray and prophesy over each Me other. saame kasutada oma suud, oma meeli selleks, et profeteerida, palvetada üksteise üle. Muhu congregation and Lee Elim, we need each other to encourage ourselves and build us up. Ja nii Muhu kogudus kui ka Eelimi kogudus, me vajame üksteist selleks, et üksteist üles ehitada ja julgustada. We don't want to believe the lie that the devil trots out at us at a moment's notice. Ja me ei taha uskuda neid valesid, mida vaenlane tahab nagu suhetele vahele kiiluda. Who's ever had someone say something like this to them? You're no good at that. No ma ei tea, kuidas teiega on, aga kas keegi on öelnud teile sellist valet, et sinust pole mingit kasu. You're not pretty. Sa pole üldsegi kena. You're rubbish. Sa oled üks läbikukkuja. You'll never be anybody particularly special. Sinust ei tule küll mitte midagi erilist. No one likes you. Sa isegi ei meeldi kellelegi. Has this ever been said to you? Kas on selliseid asju sulle sinu üle öeldud või räägitud? We need to be intentional in how we speak to each other, to build each other up, to encourage each other. Meiega peame teistmoodi olema, teadlikult ehitama üksteist üles ja rääkima häid asju üksteisele. How hard is it to say to someone, thank you for helping me. You did really well there. You look great today. Ei ole ju raske öelda selliseid asju nagu, sa tegid seda nii hästi. Sa näed suurepärane välja, sa oled väga eriline, aitäh sulle selle või teise või kolmanda asja eest. We have to keep encouraging going. Et see on nii oluline, et me seda sorti julgustust ja vestlust alal hoiaksime. You can tell I'm no marathon runner. Sa võid küll öelda, et mina ei ole eriline maratoni jooksja just. But the very top marathon runners, they can't do it on their own. Aga kas tead, et päris elus maratoni jooksjad ei jookse kunagi seda võidujooksu üksinda? Professional marathon runners have other runners that run alongside them for part of the course. Professionaalidel on alati nende kõrval ka teised jooksjad, kes toetavad ja julgustavad neid jätkamaks. And then another person will come alongside and run another part of the course Ja with kui them. üks kõrval julgustaja ära väsib, siis tuleb teine tema asemele ja jookseb jälle mingi lõigu koos selle maratoni And then jooksjaga. another person comes and runs a part of the course with them until they get to the finish. Ja niimoodi see siis toimub, kuni maratoni jooksja lõpetabki oma maratoni. They spur that person on. They encourage them. They cheer them on. They push them on. Need julgustajad muudkui julgustavad, et sa suudad, jätka, ära jäta pooleli. So when was the last time you encouraged someone? Millal oli see viimane kord, mil sina kedagi julgustasid? When was the last time you picked up the phone to someone you haven't seen for a while or sent a text to someone you've thought of? Millal sa võtsidki telefoni või saatsid sõnumi ühele või teisele või kolmandale, et ma mõtlesin sulle või kuidas sul läheb? But they haven't called me and they haven't texted me, so why should I do that the same to them? No sa võid nüüd praegu mõelda, aga mulle pole keegi sõnumit saatnud ega helistanud, miks ma peaks ise niimoodi teistele tegema? Come on, we can be intentional. We can start the conversation. Polegi vaja alati oodata, kuni keegi ise su poole pöördub. Võta ise initsiatiiv ja tee esimesena see samm. Why don't you choose someone that you can say something or pray something into their life and you can encourage them? Sa võid ka kellegi välja valida, keda sa tahaksid eriliselt toetada ja regulaarselt julgustada. Back home at our church, we have a lovely retired couple. Meil on seal koguduses Inglismaal käib üks hästi armas abielupaar, kes on juba pensionärid. They're called Heather and Roger.
Heather ja Roger siis nende nimed. And they tell us they pray for Irene and myself every day. Ja nad ütlesid meile Irenega, et nad palvetavad meie pärast iga päev. And just knowing that they pray for us and they text us and they encourage us makes us feel so much better. Ja isegi ainuüksi see teadmine, et kuskil on keegi, kes pidevalt su pärast palvetab ja küsib, kuidas sul läheb, see teadmine on nagu nii hea. And we value them. Ja me tõesti väärtustame neid. And we care for them back. Ja me ka hoolitseme nende eest vastu ka. And I know Alan has said about mission makes you a better disciple, but just encouraging someone is a form of discipling. Ja Alan ütles, et missioon aitab sul saada paremaks jüngriks, aga tegelikult kellegi julgustamine toob esile seda sama. Because you come alongside someone and you encourage them. And you could encourage them to come to the Freedom in Christ course. You could encourage them to go on a mission. Sellepärast, sest sa astud selles jüngriks kujunemise protsessis selle teise inimese juurde ja julgustad teda jätkamaks, kutsud teda kas või Vabadus Kristuses kursusele, mis iganes kuskil toimub. And as you come alongside them, you're discipling them. Ja kui sa kõnnid koos kellegagi tema teenkonda, siis sa tegelikult jüngerdad teda. If you have encouragers in your life right now, who would you want to get rid of? Why would you want to get rid of them? Kui sinu elus on mõni inimene, kes on nii julgustav su suhtes, no kas sa siis tahaksid sellest inimesest loobuda? But if you have anybody that discourages you, why do you keep them as your friend? Aga kui su elus on keegi, kes tõesti nagu võtab sul selle julguse ära ja teeb sind nagu araks, et siis on võib-olla tõesti mõtet võib-olla kaaluda sellest sõprusest loobumist. We need to look for those who are positive around us, who build us up, who encourage us. Ümbritsend inimestega, kes on sinu suhtes positiivsed, aitavad ja julgustavad. Psalm 27:1 says, "The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid?" Ja psalm 27 ütleb, et issand on mu valgus ja mu pääste, keda ma peaksin kartma. Issand on mu elu tugevus, kelle ees ma peaksin värisema. And 2 Corinthians say, "We are hard pressed on every side, yet we're not crushed. We are perplexed, but we're not in despair. We're persecuted, but we're not forsaken. We're struck down, but we're not destroyed." Ja nüüd minu laiendatud tõlge siis täna on siis selline, et meid surutakse ja pressitakse igast otsast, aga me siiski ei lähe katki. Ja me oleme vahel natukene segaduses asjade üle, aga me ei ole meeleheitel. Meid kiusatakse tagasi, aga me ei tunne, et me oleksime hüljatud. Meid püütakse lüüa lausa pikali, aga keegi ei saa meid tegelikult hävitada. This passage reassures us of God's power to uphold us even through those tough times, preventing discouragement from overwhelming us. Nii et see kirjakoht kinnitab meile, kuidas Jumal tegelikult suudab meid alal hoida ja vastavalt tema plaanile. And 1 Thessalonians 5 says this, "Therefore encourage one another and build one another up." Ja esimese Thessaloonika 5:11 ütleb, et seetõttu siis julgustage üksteist, ehitage üksteist üles. So when we pray to him, you know God listens. Kui me palvetame ja palume Jumalat, siis me võime teada, et ta kuulab. Sometimes we forget to recognize how he has acted and responded. We forget to say thank you sometimes. Ja vahel selles elus me oma elutempo juures unustame nagu kõike seda, mis Jumal on meie jaoks teinud ja isegi unustame teda tänada. Let's remember to celebrate the small things as well as the big things. Ja tasub alati nagu rõõmutseda, isegi tähistada neid väikseid asju, mis Jumal teeb. Thank you for this offering here today. Näiteks aitäh selle ohvriannetuse eest täna. Thank you for that minibus that sits in that car park out there today for the food bank. Aitäh selle bussikese eest on ja et sellega on võimalik toidupangast toimetada. Thank you for this building. Aitäh selle hoone eest siin. Let's just pray that God continues to bless you. Palvetagem ikka, et issand jätkaks õnnistamast. Does anybody in here own their own business?
kas keegi on siin väikeettevõtja või suurettevõtja või mingit sorti ettevõtja, ettevõtte omanik? On kellelgi mingi väike äri kuskil käimas? But if you know someone who runs a business, pray a blessing. Pray a blessing over the missions department. Pray a blessing over anyone that is in your community that owns a business that you know, that they may prosper. Aga ükskõik on ja kui keegi on tegev ettevõtluses, siis palveta õnnistusi nende üle. Mis iganes ametis keegi on, palveta julgelt nende üle, et nende tegevused läheksid korda. Anyone here looking for a new job? Võib-olla on siin keegi, kes otsib uut töökohta. If you know someone, pray for them. Ja palveta nende pärast ka, aita neil kas selles osas edasi liikuda, kui sa tead kedagi, kes võiks aidata. Pray for families with new children, with babies. Palvetage perekondade pärast, sünniks rohkem uusi lapsi. Pray for the youth to come to this church. Palvetage noorte pärast, et nad leiaksid üles selle koguduse. Pray for those in ministry roles, in your leadership team and in the wider, bigger EKNK. Palvetage juhtide eest nii siin koguduses kui ka Nelipühi kirikus tervikuna. God's global church needs more encouragers. Ja Jumala kogudus vajab neid, kes ei karda julgustada. Can you be one of his encouragers? Kas sina võiksid olla üks nendest julgustajatest? Who can you come alongside this afternoon and encourage? Kelle kõrvale sa võiksid täna astuda ja julgustada teda millegagi? Who can you reach out to help? Kelleni sa võiksid välja ulatuda abi saamiseks või ise aidata? Or maybe this afternoon it's you who needs to reach out to ask for help. Ja võib-olla sa oled selles rollis, et sa vajad, et keegi sind aitaks. Jesus will want to bless you. Jeesus tahab alati õnnistada. Could I just ask you to maybe just close your eyes, maybe bow your head? Paneme korraks silmad kinni. While no one is looking, maybe if you need a prayer, a blessing, an encouragement, maybe you could just raise your hand just so I could see and I'd like to pray with you while no one else is looking. Ja et siis kui keegi ka ei vaata, lihtsalt ole sina julge, et kui sa vajad palvet või julgustust või midagi enda jaoks, ma hea meelega tulen ja lihtsalt õnnistan sind ja palvetan su pärast. Anna märku, kui sa vajad midagi. Yeah, thank you. Lord, I just pray for this person in this community right now. Ise ma palun selle inimese eest selles That kogukonnas. they will receive a blessing from you beyond anything they could expect. Issand, et Jumal sinu õnnistused tabaksid neid nõnda, nagu nad isegi ei oska oodata. That Father, you will supply every need that is in this person's life. Jumal, sa näed iga vajadust nende inimeste eludes. Issand, sina oled varustaja, sa kannad hoolt. That you will work beyond our human expectation. Jumal, tegutse üle kõikide inimlike ootuste. That you will work by your supernatural power. Issand, toimeta oma vägeva väega. And you will bring restoration and release to this person in your precious name. Issand, et sa tooksid nagu taastamise ja vabastuse, Issand. Jesus, we trust in you. Issand, me usaldame sind. We give you all the honor and all the praise that's due your name. Kõik au tuleb sinu nimele. Yes, Lord. And if I just say to this person, when that happens, can you just proclaim that? Can you just declare that you've received that from him when it happens? Ja kui need imed, mida sa oled ootanud, tulevad esile siin, siis anna alati au Jumalale kõige eest. Yes, Lord. Thank you. Please open your eyes. Our church in Leon C will never stop praying for you. Muide, meie kogudus Inglismaal Leon siis me pidevalt palvetame teie pärast. I feel as close to you here as I do to my church in Leon C. Ma tunnen nagu seda kuidagi sellist armastuse osadust teiega täpselt samamoodi kui oma kogudusega Inglismaal. We will uphold you in prayer. Me tõesti kanname teid palveis. And when we come again next time, Ja kui me tuleme järgmisel korral,
We want to see what God is doing amongst you. siis me tahame näha ja kuulda, mis issand on vahepeal teinud teie hulgas. Because God is going to do something special here. Sest Jumal teeb midagi Amen. erilist selles paigas, amen. Amen. Thank you. Aitäh. Thank you.